Кыыс оқуғыта үйәһәттән кыптыы эбетер курсун кыбылылаах түһәрден өбөгәлер бит этәллере. Үтүө кеһәнән эһиге олоқ үйәһүгәр биэрини көрөт. Алтынни 11-үс күнэ нороттар иккерланнаағы кыыс оқуынан биллерилли бите. Россия иелері апшестинны түмчү сақа сиренаға салатын көгіләһінен бүкін бихеха республикаға үйіс сылын билетенер. Бихе бүгін студия бітігар. Білінгі кемге кыыс оқ айдық болуқтағын тұхынан. Кепсете бит манна, манныха биха судьи тыр келлилер, джокуска курат үрнәчләр. Бихи бу эфир гөлли бит, ол курдук, түрдү никке тотагыз 97 номерге эрген келеңит, кепсетиге кытты якытын сөп, маны таһанан бихиге WhatsApp тахпыт. Агыз 914 2730 746 номерге эрген ыйтылар гытын санагытын ыйтын. Жара кыргыттар оттон бүгүнкү күндөн агардалык кайын улаттар баасы таханы кайын кинлерге агардалыктын тиешеме кыйс окуунан сеп оннотон бүгүн төһөн адалак тиханы гыты холовур манны күн кыйс окууна бары үчүгөй дүү туук үчүгөй үрүттер да баасы на мыйнаттан агалык кайын мен юуна мыйна дейммин сахапритехническая лицей у нас бакалавр үрүнө ачтабин мен наоборотон бу манны күн бары кыргыттарга дейин нахачугай Холобра ки кыыс огобуна деби курду ким бир үйөрөр көтөр онда ягырдан алан ким бир үчөй тох. Үчөй сана кире. Сергей тох жаныг. Мен атым Сергей Никифоров. Антоми сана бар кыргыттары ханыктак боту бастыктак бодоно мандык күн бары олус үчүгө жаныгын. Сөп. Ондо беттен бихека бири түмүгүнөн манна эксперттерде акпет оолор бэлере Бу бири түмүгүнөн бэлерин санааларын түмүктөрүн тахарыктары ол курдук бияка республиканский лицейден Асколон Семенов, онна Данилов, Игорь Колмогоров, Тима бу үйөн олороллор кинлер боллагана бири түмүгүнөн бэлерин санааларын этияктары онна түмүктөрү тахарыктары. Онтон билген улуттардан тейтекка хеп бастан ол курдук жай бөттүгөр халыкта кыыс ого уулутчу кыыс ого деген кайдак болуктагы. Алекс Бахалыста. Улутчу кыстен бияна тигер тох тем болар. Тох батан бастыга майгыта саната. Кине оннук биле үчгөй өйдө биле туга биле майгыта тох үчгөй боллаган шей болар. Аллах тен ки хара тутатына санатынын билбек боллаган. Кабастан тун көрөгөн болду. Антан эн бир бастыга тас көрүнгө эн бир любой ки көрөр боллага же тас көрүнгөн. Антан же кепсетен Хаян бардахына хайыр, барта чыгай болар. Антон, ке боростоя туга көстөн барар. Бахалыста, өсү ким эппеттир? Саша, да? Мен Василий Саша эммин, 2 номерде Аскола ойнобун. Антон, кыз токтой койбой. Кыз таттан көрдөхөнө бэте чөй боктаг, бэте чөй ханалак боктаг. Анын ханатын билет дейди, хата билет хайды. Кеседен уже кеседен бит дәха киһе белер. Кыз бәйтә хайда гәбите, туга хатыра бите. Ото улучу үчүгәдән холы хатта булат. Идеал ден учылыта. Тонук ден хатта хатта кабы. Кырыгы вой булат. Кырыгы вой булар. Бәйтә ме айдак булына да, истанаты чөй булыкта. Бәйтә холку киһе киһе күрде бу. Надия. Бахалста кыргыттарга итеха кандай кажысты болорун ордук көрөбүз. Тон кысыгы болгон баран жага окасы стабас болуктак билен турар. Оннотон аны кыз билите булырга кемтен булырга кеме баһер болукта. Аны кем хардытынан теңге хардылан ихте холбура. Оннотон тутта капта сыл жара, таңна сыл жара кепсетерип сетере барта. Кесеринен болукта болади. Үтө майгыла. Тон. Мине тавинда. Тебе галста. Булар булар гаттан биге бигалер бит холобор кыгы семей буларга үйрөтөлөр этеге. Холобор кредде гаттан иете бәйтин кытта кенеттен нече халжан асастырга бәйтин холоборун көрдөрөн жеот хойур хомуярга алата кыз анала деген бастан туран ие болаһына же кергенин остагына чүгэй хайка булаһын. Оттун билиңе бу сайдылах кеме кыз оо дириң өйдөк да. Сыту хоту бәтин санатын агасты кетер болар ана да дисаны бу. Оны оны таңа кине ме өбүгөлөр бит үгөстөрүн умнуакка. Ол бир семей болгон халыкта акпыт. Ол бетер семей ден
холбор бебе бодотун тутасы жыгда. Тутта капта жеремиянды булакта. Бутта. Аха. Аха кастык күлән халан бары хакта булага дип бутта. Аны бөтүттөй тега ваня багалысты. Эн ханагар кысоо улутчу кысоо хатта булакта. Кысоотон Крёш апким ваня демен сахаплитническая лицейбен. Кысоотон бетинчи дик көрөнө жыкта, айдык тутта капта жарын. Барларыңта тон ише дик сыныкта, хайыкта. Onun ne kurduk? Aha, ton duhatnın önüne sanatnın şu bir boluk tak diye diye, bitti. Onu her kantın bile geldi, kolabur. Ton bastıtan turun. Bilemem. Kesetten bardak bitti, biller bolla geldi. Hayda hangarara, hayda betin istanatın bir hekat yerdere egin. Onu kadı bir evkeli gini de herge. Anton bastıgı bireme bilye bet, anton kesetten istekine bilsen istekine bilden bilden turur bolla geldi. Onu kanı kayhaya kemge. Aha, kaya kemge kay bilgani onu yani. Bu kız döşüğü hana alağa bittin. Anton. Kanda mecbur yakınlarda du, kafuya olurun, kapsit olurun bilgani du, öyün hana adın kandan bilgani. Anton burası kapsit yakın hem olayı tahacı köyle diyeceğini gen. İli askı olağa adına klasin birgi verinler kırgıtlarının kıtta gen. Onluk biler bollağım ya, üçü gayen kuhağının. Hı hı. Bitti. Vanya? Anton. Эппидин Сергей эппидин кырды гопсанын бир эмен ада. Кейниш эдиблерге гопсайынан. Анан ну бен тохар. Ну чылай таха круг общения бар булуктах. Мен эмевинде. Ага, жара Дарина. Мен скравина Дарина вин. Эти бу Сергей да Ваня эппиттерин курдук. Кыз биле кепсетен кайык кайып болду же. Аны ара аны итеп алты боллагына эме көрөк кайып жакка. Хөп, анан камера хөр, анан манан мынык Әйеха, нәчәләт таққа апора болан хәп боллай же. Анта неме көрек қап. Иде тас көрүңөттән енеме баратым бахары қап. Биле таңгыз өңөттән ен баратыттан. Келетен кебистеген қолыр халгы та барыстас пакетта. Кандың өмөтүбен кандык болан хәп та. Болан сөп бит нахаттан улатым сибәтин. Не келетен кастаган адаганын тон. Бу нәчәләт таққа шанс берек қап. Аха. Сөп оны оттон ите Келети енетті кейі мөкөріттері болға, деп өтті. Оның жа мөкөріттер балылар қолуғыр күргіттерге қомойы қиынды. Кемері қолуғыр ағын істіқына табақтыр, да? Оның кейін атайхатты күттерген бір бар болықта. Атын мен де бәйім ағын ең осқолы олары, осқолы тағар тақсан табақты ендір оларын көрөбін. Оны ағын қуаған өріттері қаддық көрөді. Билеттен хайырбын. Холобыр... Не көрбек. Білбекін де? Ә көрбекке аға тұрғанда жоғына. Атымен оқпар етінеге наға көрбекпіне. Точа табарыстарын бары тәргелі чөрі ұлы отыру ана. Аға. Бағалысты. Айна? Мен атым Свешникова Айна. Айы қағдарымыз бұқла ғыр үйріне бін. Оның бұл әйеттігі те кіргіттар табақтығылара алыс көхаған ден. Оның басатан тұрын қаз бірде кіз анала ие болу. Оны келер табақтылары, арғылылар, даже наркотиктылары олыс қоғаған тоғайтыр келер бұл ие болуқ тақтыр, оны келер бейлерін олыс үшігедік қарастанық тақтыр, бастатан тұрыр. Оны күз болын барын сәмей болуқ тақ, оны бей болтын тардан әлжіқ тақ, оны қайда қара көстер де сәбілі әргет болу күз маңық табақты тұрарағын олыс құрубайты көстер. Оны үсі қандық мүгіріттер балар, қолығыр күсікке. Құтты қапты ғадиыларын әмей құрық қойып қолығырық. Наға біле ағағастық таңнар күргіттер барын ұжылай тақыны бұзуай үші, да? Таңнар күргіттер балар. Оныктар көрді құны тұқ дегенің деген. Бұдар тұллақтар балар, матырыны әлбіқтік матыры күргіттер балар. Олар көрді құны тұқ дегенің. Көндірі әті тұқты. Балысты Артур. Мен атым Скрябин Артур. Кыз оға нұрот кескелі болықтақ, көрдірер бұл әкені. Ол еген тұттына жықтақ, дегені бін, онына көған тұл тұтты баққа табақта, баққа арғыла баққа, көғаны бартын, көғаны қайы құтақ дегені бін. Хәп, күнім баран, тұқ, нүчелі тіқа ола тұқ дем бар, сөбода дем бар. Оны сөбода, оны добро, оны зло дем бар. Хәп, оны ұланы тұқ, оны бәйті талыр бұл кыз оға. Кынын барын, хин бир тұттын ұқтақ тенімін. Сөп, бөттігір бұры қайын бағалысты. Кем әтен бағыр өрсетіп бұрысқа қолығыр. Тоғы жа бұ күргіттар
табақтылары, бәлерін, манны көрдірілері наға қыраскалан Аллах ұрықтарды. Макияж үйнетін әтір болақ. Тоғынник болалар дейін. Аттан қайдық опсайынан нұчылайтықы общество развивайсы ғанар, онлық жүкенілеріме бараллар. Білінге әңі кемге развитие тоқтыр, арас наркотиктары табақтыры, табақтыры арас электронной табақтыры енті харырғыр. Онтойға дәлбе тоқтыр ұғылар бұнтойдары. Ол онтойдарын тоқтылар. Употребіләйділдір дегі кәділі. Аллахта сүйхөй дөбіл бар болағады бұл оғағы да, бұл күскі. Кені болағаны рекламаны көрін бұтты, үмсігірер дұл қайырды бұл табаққа да, қаддақты. Оны көрін өме бұры болан бағарар дейін. Бір бенешет ол бұл дейін, ваня. Күз олыс чарағыз әгелек, кені олыс ұян ұнына құғағанға түрген майтық ұлыларыр. Кені себекке күрдік қолауыр себекке ұқ бақынматта түрген майтық өлен қалар де, күз әме болағына құғағанға түрген майтық ұлыларын сөп. Олейін біліңе күз әме күстәғы жанырдақ боларға ме өйрен еқтәғ дейсін ұлы. Сөп, бейіға көрекшілер бұл күтті ғылар. Алло, үстебет. Алло, нұрауыларым. Нұрауа, саңар. Құтаның ол үшілап деймін, бақоры тұттан әдемін, мәмәнің үйті лақтым. Ол ұнна күйсі көрдігер дұғырды ғуден барды, ұнна бұл олар ақшылар оғалырттың, үйрін әчілеттің бұл үйті, мүнен етін үйті құм барым, дәйлер құқтың ғандылары. Күйс ұнна ол үйт көрдігер дұғырды ғу барды. Дәрі шүй баба құрылығын деп бөттін, все равно біле жоннор, біле жоннор болақ бітті. Оны тоғыра бір опсы темалақ біт, ну, туынын әрентелер кейбіт. Оны көй біт әметтардар ол хен табарыстығы болақ бітті, түйеді күз болағыр, болар. Гүтіні ханағы тұп жау бір хоғыз күтті? Бен болады, оны қолабыра күзін бір тұғыра олы хоқ көй бәтті қайып. Оқшағына білі, күз оны ол бәй-бәйлерін сетерсен берілдір болады. Күз қолыбыра туға атабатын, қолыбыра олың орын бері, онында ол туғара атабатын күз. Қолыбыра туғар қайдыын дәйіп, оны боларын қолыбыра жетігер түріп бүттірі қоқтар. Оны қолыбыра көрді ұйған дәйіп, оқшағына күз оғын бір істеннен, енігітін ие болыр болады. Бір оны болан қолыбыра деген ен Сөп, дәрі күнді көрәшілер бөбігі қылғыз реклама орауыд ол көнеттен арас көліне жоны бұл жа күз біліңі кәмге күз ол қайдақ болуқтағын саналыра тектірі, оны ұллағына бөбігі қылғыз реклама көнеттен бес яқпы бөбігі канал бұдыттан арақсыма. Әйге олығы өйгер беріні көрі олары ғуд, бейге студия бұтығар, біліңі кәмі күйсі оғы қайдақ болуқтағын туғынан кәпсеті олары күтті үрті олары ғуд. Жәрі, оттон етір болақына бағалысты, стастын еді қарын. Әйге класс күтігер кім салай әрей? Кім старыстыны еді қайын? Бейгі класс бұты ұлғаның айымнанар күргірті болашылар, төт әқа күргіртер началась такая более ответственнее. Она когда вот так, то сюрах ухтер он. Сюрах тахтер, да? Ага, сюрах тахтер. Ага, сюрах тахтер. Сюрах тахтер, он на ответственнее дедит, да? Бизнес тахтер. Ага. Все без всяких метилей, холовур. У школы президента Индия Марбулачиде. Эрхан, пожалуйста. Бұл асқалы бұтығар білген асқалы президенті ол қаман старысты бұт күз тауыққа кем стас әппеден күрдіғы старысты бұт әмен ответственнай түргеннік бартын оған қаяңы әр бартығар күттар тұн ол ден оғыл сағығарын тұн асқалы ағжан мәнек оны ғаны қайыр мәнек кейір әппетіне ұқты тұн олған чағынық болар Әппетін сақ отырыме балдар, алғаман күргіттір әлбақтар, олейін ұлақтан бұршың сұлчай күргіттірі талалдар. Оттан жек әргенге тер қайдағай қолы ұр? Ие дұу, аға дұу бастығы әтейтін істіғатту, әбетір кем әйеға қолы ұр? Әйегіне үйен кәрден берері, әйеға сөйбе ама берері, дәріне бағасында. Тоқ, жек әргенге бас, ие сөбегін берер болады. Атақ балына
Бу нурчалаттакка главный семьеден ага болоктак боло жандыбын. Бу аны маны жени ин баратын кене карар боллага же. Чече атан. Ие. Севекке кордук для красоты жакка. Аны алана ол чече оголарыга себелери игин берер болдани. Аны оголар будан үчөйдик сыхан халлар агалар эми болаттарыга себеп беректирен сеп. Кыргыт ол чече ийелери болана кыргыттарга месеби. Тол тага кайдагы? Багыста Алекс. Антон мен сана бар ден то. Жекер генге ие ден өйөбүл болуктагы бастыгы ананан туран. Например, агабыт үлелир, агабыт мучылы тахнада бытчык деп бүгүндүк боллага же. Антон ие бит эме үлелир, но кинер кыйыктактар биле. Аен антон поддержкалан деген отчого биле жекер генге ток болор. Андык уютный болор. Антон бу би уолаттар тустарын каятак бытына бастыгынан туран агабыт сүбелир абыллага де. Бе ол бұлту барар бұдыгар хайдақ саананы тарбыт. Ол біле тұрукка тұрдақ бұтына хайдақ мұны егін рас біле. Тұқты нұчалай тақыны ситуацияларға хайдақ біле қаянан ден. А так, еден самай кәрі самай үшігей бұллага де бе олық бұдыгар. Ото сүрінден кемнен алты ағат еге қолғыр дегат егер елін ду ағылын ду? Ото икендерін кітті. Урок ахтара чеме Виктория мен тох жаңын. Урок ким ахтара рее хакула ур. Урок агарга ким камелара. А мен ием Гардахтен. Отон Гардахтен начала таха заботиться. Антон а так урок ахтар бар. Агам камелхаче. А то дитер математикага кине Ордук сыгыннах ие биттагар. Уна мен санабар тон то нучалетаха семьяга глава ага болар. Отон ие бит эме кысаналаден то истени огону итерге. Антон Ота Алекс апетин курдук ага добытчик болар. Сеп. Бияка боллагана эриен келелер. Алло, истебет. Саңгарын. Алло. Алло, истебет. Саңгарын. Алло. Нарабаны. Нараба. Өтөк яны. Бу жүгүскөтөн Владимир Хагардым. Мен ана бар бу кыргыттар тустууга, боксага, жолоо адегиге ажылдыга, бу мастар дегенлер араганы. Мяна вар ологанна кино нана то вакти хани ген. Тори да кана да мунна тосту кукуа тосту кто мажагар онду кипичи гунди жастар ким се билу ай. Эсте эти да мяна вар турахте хилер га баше хиджима ка уджима ка хая вар ко оуспор хагалартан баше тирин гунди мин хани ген. Эсте бу хагалар агаяса на нуру буйдна болу буйдна кыргыттар будан карыстан Hüründen en bıkara hıva esportan cahitlerinden nere? Kudosan gidin açıkı ayakın diye bari ne? Söp eddati bit aha eddati bit. İtin en maktal ayına etiyen bıkara bu lağınla. Tuğuk diyen ne gibi? Bıkır gittar ottan tustuğundan, boksandan cahitlerinden alırım. Ben sana bir açık kız beytin. Nuçala taha vıbara yakı hep. Ol glamarın kırcık açık kız. Grubay sport körüngüren cahitlerinden Эми даганы жыйба багай курдук. Эрери кине кыз бете билер болдогана жарыктанар болдога же. Ну чылыкка главное кинега по душе болдогана. Оны же кай багыр спорт көрүнгө кине дробетигер чүгей. Аха, Артур тох жаныгын. Мен сана бар кесе ууланы нарым болуктак эми бир. Оны спорттан жарыктанар болдогана наха каябакка Угуйбекке мынык Үлүйбекке, Үлүйбекке аргы айдык мынык. Чисте бетин көрүнөрүгө форматын тутта айдыргер болот. Аха. Эмнек жаным? Аха. Жере багалыста. Ой, мен деп. Аха, жабилен агала антан айына. Мен сана бар аныга кыз хоту. Онда биге олок бүтөр билиң экенме кызга элбах талылах. Ол эмне хана бар итеме үчүгөй кызга бар болганын гынын. Гынын баран каныкк бар кыз бете нарын болуктаг. Бир кыргыттары так мени себекини кытта таңнан көрбөттөр же.
кыз бәте ме себеки курдук нарым болуктах она бәте кырдык дактырны курдук болуктах фото спортка баган онук эркеги курдук онук тустар ого бокслар болуттан мандык аткыр табарастар кыр кыз курдук болан халар болой холобор да айна а мен адам сицва айна айка хатан анс клахан йөрнәчтебен а мен бу айнаны кыпта сепсиякпын барабын билергит курдук кыз ого кылба маган каталык керете кине нарын намчы кине хол мынык наа тох нарын намчы хаб мына кине себеки курдук сарданы хебеке керете якка хаб кине түргенник каян калыр Оста. Ага, каян, ага. Онна. Остан да? Ага. Мына кине кыз гырханы көтөгөрө олус кулаган деген дүн кине кине сим бир инники тегер ия болар. Олеген ол гырханы көтөгөрө деген олус кулаган деген дүн. Ата кети сүйрүүнөн жарыктан ара. Аны көрөгөн спорт көрүнгөндөн жарыктан ага. Эти бодибилдингден жарыктан ара жактылар балдар же. Onu hevlaya bekken, iskere keder bekken. Sibirli körbeppin olacağız. Mene derinde? Aha. Tok, ki kız beyete talar bolacak aydık çocuklarından. Di, gınan baran beyete iz sirağar sınnağız bolar bolacak. Onu oğlatlar tas karengütten ara taptığa bakka, iz duha tuttan emeğe taptığlar boğunu. Ki pitçi kurduk eğince bekke. Ayakka. Sizin bir iz duha tıgar taptığır bolak. Sasha doğru hanal. Men derine kıta sibirli hevin, toyutten Кысын ол ырахын спорттан жарыктанар болдаганы кыз барабыттын кенелылыгы булайды. Ол бәте оны көрүнгән нук булдаганы издуга та онук кен болдык булды. Бәте талбыт талбыт көрүнгән булды. Бар бәте талбыты болу, бар ела хагаты бар директор болу дике ол спорттын үтүнен. Кыз бар кыз бәте бары булдаганы чөй булды. Ол кыз таанан көрүнләр улаттыр бәләр хаяп ол. Тен нисе дике ниге багы башкен үчлей тахана. Онук бада ибагар издуга та чөй ба кыз булы. Нарындамчы бәте Kolku kısın bulun sep. Cihiger bayağı da çubuğa da kayırın bulu. Onu intensiyetlerin manlık iyi tüyüskür. Kolu vur. Bilinin kemge naha kariyeri ahtır bulurlar diye. Kırgıttır. Onu tuğuk diye hani gittin. Kime diyeyim bakara? Dere herge. Onu temizden ava olamayı çöy. Tağı getir oğunu teretirge. Bili tuğuk barta var bulu tağı o. No, müşelay tıka şobı u nih bili жизнь была лучше, чем у нас. Антон, Bili, onun aharemi oktor kuhan to jeter koytalıq kan hin. Aha, kariyera oktorun şuge digine. Onun emede şuge emede kuhan nağ. İkketdir, ikketdir da. İkkerütdir da, da? Aha, şu kime de mağara? Lena. A bigi uye bilgen a uyere iniki saydı iniki saydı keme ol hem hanavar üçge kız kariyera gayin tartalı hara. To jeta hanan kine ulatları erjonlar kıtı birge bolan bar onu eme kariyeran tutan barar. Mhm. Bir bulana ahçılardan iyi pıpı donu bastan koruyor kayın. Aha, ikiz çağı bütünlüğüne. Bahalısta. Bugün kız o gün edi. Aha. Onun bulana hile kadar libit. Teşiva. Onunla bilingi kem kız o kadar katı bulukta. Oy. Ama kaçta ödeyek bulukta. Ne zavisimay bulukta. Ne hana var. Onda onu beytin korunyer. Aha, dobrai. Bilingi kemge kisawa kaitak mo kai. Kisawa da. Kisawa bilingi kanga tan. Tawak tawa tar gispet. Ishoy may galah ahal gastiri gan. Tan kajas tin nai was yura gar shugai gan. Ishoy yura ner kalar yura gar. Ar galawa tawak tawa. Ide klub India nga debat. Ta ishoy yura. Urko kengita kudu bolokta. Balerga. Orukku kan bilingi kan ne kadar bu bakka. Bilingi kan gitara tutta. Bilingi kısı. Üçüge en astroi naya gidek. Olukkan. Tuzur. Eka. Tadde hılak buluk takla. Gülam ney. Olukku tadde hılak bulak barın. Şevey. Şaşı. Gece bire nilak buluk tak. Anıgı oluk hiddek. Irakkan hukus. O ne der. Bilgi kız. Dorgovetin üçüdü körünüyektek. Eder jaktar üçüdü gahan. Otu ya nervini devekke. Otun üçüdü. Otu şey bolurun tuhugar köylülüktek. Anıgı yağı oğlar hüldü gırhaktık törüldüre. Arahına patologiyalaktık törüldüler. Olihin anıgı jaktar ayas. Beydin körünüyen nadı.
оны кергенигер олоғор олоғы чөйе бағараһат яқтақ. Тулы яқ яқтақ арас керге тағастын оғланлар хиджан олоқ батын тулы яқ таққын. Өте билинге кү соғата жетті билингенге пети булықта. Олоқ буду ориен яр барта хайдан яр хайдылақ булықта, бейре булықта, дуровой булықта. Юре көтә яқтақ. Үшегі декатар дегақтақ. Үші күндік. Оттан хебілейін көрбікі күрдік әңер жоннар ханаларын білісті бейді. Білігін оттан кілгіз реклама бары бұд ол көнеттен бияқан аналитиктер түміктерін тағырақтар оның бейіні күтті бірге болын. Әйге олығып үйігер беріні кәрі олыр оғуд, бейге біліңгі кәмі күз оғайдақ болуқтан туғына ұсқолы оларын күтті кәпсет олыр оғуд, бері бітін салғыбы білген оттан атын ому күргіттәріттен қолуыр саға күргіттәрі туық ұратылы ақтар дейханы күті. Бағалысты, маңды кем ағалын әбей, кем әтен әбей? Мен әтебін да. Мен санавар Кыз себеке көрдік, оның әбекелер барды бірдер бітті. Бортың өскілдер, ұғыдар, кенер тұлалар, оны көрдік болады кыз еме. Не дейханы үйін? Не дейханы үйін? Мен сана бар боллағана, таға күйіға боллағана, ол омық күргіттарды ұраты. Таяқа саға күйіға боллағана бәйтегер, сақалы үтіңінің жүнгіне қақы сиерін томын тұтыға сылжар боллағады. Ите, туспойта қалай, тұтты қапты да әжірем е? Бо-бо, оның тиханды мен құлғыра. Сөп, бағыл старты. Мен намылының сәбілі әбін, онына күйс саға күйі ұланы атын ұмықтартын атын болыр. Оны тұқ атына ден түгі бардың хатыр дей қағып. Мәнің істен әр кейі дөлетін оғырын әйіп, онына түгі бардың кінір дей қағып. Бағасты айына? Сәтерем береметі. Сақары күйі ұраты болбадақ. Арасы мұқ күргіттер бары тұспа-тұспалар деп көрдік. Онтын мен бері әтеметі сақа күйі болдағына бұл олыс түйіс айылғалақ серкілері бұд. Ол хен кене атын ұмық күргіттердағыр намного нұчылет тәқіна тұлғырдақ тек көсіп. Кене бұл қас алта ебіға бұл күйін дымны береме алыры болын. Тулурдах. Да есть условия олору, то не кинь тулурдах. Тулурдах. Кинь нюркун тебе кикурдук. Нарын эрэрэ мэнэк. Олог нюркун. Бур, тонг бур то булан тақсар. Оттон итагалбы тэми атым булла гай, бат адну мукар. Ону итагалге эхе қанны китагалы жиға тигер холовур ингерэллэр эхе ха. Ана ей тоян итагалы ген барде. Холовур бей сахалар бәйбі туспай тагалы ақпы толуд. Бігі тағал біт, тұн күнгі сүгірі үйге біт күрдік, күн оғылар бігі сақалар. Меха жебір еңерелдер оны, әбәмі әмі ем ағам бары оны қайып. Уот ағатағы үнді? Уот ағатағы үнді. Аңағы бет үйді ақына? Баяна үйінді. Салама үйгі, ғыққа айтағы үнді. Олады ғалы үйтағалы еңерелдер бұл Нұтшылар бейінетелерін күрдік бейі езікшініктір бұд арас, еңнек көмілігір тоқтарғы, бейі қам әйдерін дұғаларға арастырғы. Итағай әбет, әке баянай бұл туға таңырақты дейік кәділі, бейі қа аспытын үйіл бүтін берір, қайыр, онына арас, әке абағылар, ренге байы қоған күйістер. Нұн күрдік. Ачау, маңны бары сағылы итағалығы оларлығы? Сана бар езікшіст Бігі ітағал бітағар. Олен, езіцістуаны, онна әтеттігі бі ітағал бітін хабы көзалар, оны езіцістуадан олыс атын дегені. Сөп, айына? Мен бұл айыланың күтті сөбілігіппен бағарабын. Мен әбәбінен серасты тұға бардақ бұтына нар айылға бұтын алажылақ, арғылақ алажынан ағата бұт. Бігі сайлық бұтығар балағанын ақ бұт. Оны алажы астатақ бұтынайы көмілік оқ бұтын ағата бұт. Ото бігі бөлі әме тұйыс ұлысуға өскәуіп болымын айылғаттан нағат ұлтықтақ бұл бәтті. Олеген байылағын әппені көрді күйін оғылыр, айы оғылыр болар болақ бітті бәтті. Айылға оғылыр болар болақ. Оныншы, маңына психологтар көрдік чинчий өңір бұттар. Ол көрдік үйтбәт өрдіс нөмірді ауыз психологтары. Оныны күргіттірттен
түрт бапуруға ептар. Манна тон ол күрдік түгі үрдік түт тұтағыт ден үйтігі бастығы месте оғаларғы отыт бет бұрығына чүгос жоның күтті бірге болуыны тұруыр әрәбет. Онтан боллағынан үккіс местеға үйері қыддар әрәбет. Оны күтті әбіләғет бастан чүгос жон онтан үйері онтан боллағынан үйіске бәйетін сайынлары болар әрәбет. Саморазвитие жан ұчалы да. Онтан хамы бүтәң местеға да жекерген болуырларын бүтәң әтәрлер әрәбет оғалар қолу. Жекерген бүтәң Онтан қызға қанның өріттер ордықтары дейін етіға бастығы местіға күрігі болықтағы дейін. Әпті, олыттар оның күтті әбілігін күрігі болықтағы қаяндағаны. Қаяндағы күрігі болықтағы күні еміне ол із дұғатынан күрігі болығаны үшігі. Сөп, оныттан жоны күтті офсай тілі болуыта екіс местіға жәребет, үз үтіө саналық болықтағы. Қаз бірді күз бәйеті үзімін қалақ, мұтшылай таққа. Қаз бірді күз барады бәйетінен күріғі бай. Оны күріғі бай... Оны үйден күріғі нәді бұлға жабытта. Оны ұлттыр үйден күріғтерін нәді, ғынылықтарын нәді, да? Ені дені тағдыр бола айына. Қаз бірді күріғі бай... Әғой, қаз бірді күз бәйеті күріғі бай дені әтекім бар. Халқы бұрын ебет, оттан қанны көріктері сөбілі әбәккеті дейін ұйтыға, бұл сүйіс 10 әтті оны ұйып бұттар. Хүйтбөтірді школа бары 900-11 класы қолыры бұт. Оны дейін ұйтыға болағаны күргіттер өкселері сөбілі әбәтті біттер түгі үрдіктік санынар жаны. Бұсы камерия ден, да? Оны көтті әбілі әғет. Маны сәрге солута соқ болар әбілі әбәттір. Икіс местеға қолығыр, арейді қалан солута соқ болар. Оны бұстық саналақ қырғыттары ола бетер түрген мағайдық біле саналыр олар ехәдер қырғыттары өбілі әбәттір әбет. Оны кейістері, оны бәрлерін наға таптыр жоны өбілі әбәттір әбет. Онтан қас сағыз кетігір ұл болағат тенге қанды құрыйдар балары қолы ұр? Үрбебес та? Оттан нек үрбек күй үрбебес сағы аттылыр әбет. Жа білген оттан кәпсәті түміктенінер олығын болы аналитиктар бұдың істеқті, бағалысты. Семен Аскалон. Үтеу кәйінен болықтың күнді күйі әкранынан көрі олырыр сақабыт сирен олықты ақтыра. Мен болы ана бастатан тұран түгенінен туғанан бұл студияға олырыр күргіттары, онына бұл күйі әкранынан көрі олырыр бары кәрәңардары бұл кәлбет күз күнінен ететік істенгік үсірақтан әғдәліқпен бағарауын. Бұл онына кәпсәті егер кеттіққа бұл оғылар бәдірін саналарын олыс үшігейдік, ағағастық, қолқутық, олыс дерінгік әттілер. Онына бұл аны бұл оғылар өпсайынан күз оғы қайдақ болуқ тағыйден ұйытыққа. Күз оғы отын білден тұрар бары білер бік күрдік сәмей, нарын, күн кәреті сырдық болуқ тағы тесаны бұн. Оны бұл ана бұл оғылары күтті мен олғынден сөпсі өбін. Оны бұл айына, оны тамилмана әппеттерін күрдік бұл күз оғы омық аналы болды ағы. Оны бұл омық аналы боларын бұғытынан бұл саға омық әркені күн кәреті көрее сылжықтағы, оны енеке кәскел бетін төрі-төр таңарабыт деққа. Бұл ұн сөп болды ағы. Әп, нағын шөйлі кеттін, ақалы бағалысты. Мен Калмогоров тема емін. Бұл Аскалон әғардатер күтті ғамын қас берді күс оғаны бұл бір ағыны күтінен ететек істінік әғарды лебен. Бұл үнтін оғалар бапырғы алыс дүрінгінек, алыс қачыстыған найдық үріттілер. Онына бұл мұры мұның идеалы ақтар әуетте бәлерер. Онтан мен бұл бері бастығы жағығар тұрорылуыд бапыросқаванның бір әппеті күйіп бүтім. Бұл оғалар күс оғаны бәлерін иелерігер қолуларын. Ол күнен барын қомығы өйе кемді әппеті. Антон ол дүрдінен бары олық үшөй байтық әппеті әділер. Антон бұл әппеттерден бұл Скрабин Артур әппетін қатылықпын бағарауын. Кене күз оға народ кәскілі дейді. Бұл әппеті мен олы сүрдікті күсен аладым. Сәп? Сәп өте кәнінен болықтың басты болақ күйі қараны күрәйтшілер онына бұл студия олырыр оғылыр. Мен атым Данила Фигер, Республика Тағалитсы, Юнус Клахан өрін әтшеті мен.
Bu kapsiyeti tümüger bihige etiye kasyap, qayra bu kız saha kıyın obrahan tahardı bitti. Bu kız qaydaq boluqtağın den, tümükke kallibid oladı kız semey, xolku onara namçı, onu da atın üçügey ölterdeğ boluqtağ. Sep, bu kapsiyeti tümügünen bu saha sirger, bu köy ekranı körün olur, oğulur, bir sastılahtır bit, kerengardır, bu obrazka juluhar, tılahar boluqtağıtır demin biger əlləkbin onunla onu erine kütəbin. Manan min sanabın tümüktübün. Aha, tüm manlı gəhətdə iti var. Qolavur, iti veskən daxar, qolavur, kız sütü boluqtaqtı bastakı besiyen höptü bu sənə. Kız, bastakı qardının oran höptü besiyigə. Besiyigə səb, otan, oğul kihə boların bıhtından kız bastakı qardının oran sığa dihanıdın. Toga deyətər, ər kihə bəyətə baran bilsən, görsən, bu səbülü körbüt kıyın kıtta bəyətə bastan bilsəkdək, oların kız bu ol sənəri körbüt boğulağınan, kenyaxa tutatına bəyətəkər barbaq xaydağarıqınan belə berən simbir bilədikdək. Oların tutatına bəyətəkər barbaq, olga bəyətəkər barbaq. Yəmə? Yə bu, ənə fikir, İgərə fikrin kıtta, Anton Səbsəhəbən, olqınan baran, bu bilinə obşistlığa, bu bilinə üyəğə manlı kurduk ucaq olbad. Bilgin, kız tağını oğlu gütte bilseher, bastan, bastığı xardını oğurur, günü üyününe yakın bağırağın. Xalara bu, bihe oskol bütür, aseni bal bular. Bağır oğudde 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 oğudde. Bu oskol bütür, aseni bal bular atır, onu buvanlık sülüşedir bağlara. Kız bastığı oğlu balgın ırbı sülüşedir. Oskolun tuhtiyanın? Onunla bu timanı gütte, onunla iğeri gütte, ikengetin gütte sübülehevin. Ona bu anıgı oluq tetime bu kız Sultan Sılay hem bir oluğu kütte batıhan ulariyan iher bulacı. Sultan Sılay ona üyetten üyeğe olubura oluq bılırgı kığı ona bilingi kığı kolağın görün. O da yatın diye. Onu bulana bu kız bilen durar bu oluğu kütte birge setimdehen baran ihere söp tihanıbın oların bu bılırgı siyeri tuğumu tutuhan, beye batutun tuttunan bu omugun analın olus üçügeydik beyte idze sızcık tahtiyen sanıvın. Çe mahtal oskolun işi vaydı gette de xanadı, ondan bılır bılır gittin soğa jono, kıyıs oğunu iye bulırgı, kırıttır dağıttın iyiten, bilimden yörten taharılları, onun bollağına kıyıs oğul oku kelbik anan oğuhuta iye bulır. Non bunlık yıllarından min büyüğü birini tümüktek bir mağaran, onunla oğulurgu ağa sanaların ihin mahtan nefum bağırım. Anıski berige, kürsü yukarı.